Huidrom Nauboygi Punsiwari Yoiba Paudam Masibu Ibirakpa Dr. Khaidem Athauba Maitai Kanada Warurugani Kanada Tainarugani Ngasi Aina Oiriba Pangliba Mahi Punamag Aigi Hona Zamani Amadi Honarudabagini Mapan Naidraba Atiada Paige Khana Honarabadi Karigi Paibang Amloy Kanana Tingli Nangonda Humangi maman kanana khangbidrabasu taibang mapu mahaknadi humangi mamal soidana khangbiduna karigumba kharadi pibirakani thajaba watpra saksu manarabasu kwaki khonjen taningba kana lei kokilgi khonjen bu taningdaba kana leigani manglan amaga loinana isaigi tanthada singda uru waru kaktuna labukta lau khauduna madudagi phanglakpa selna tabla harmonium leiduna aphawba saknaiba saisakpa ama oidaba yade khanna hona khiba misak leiram loi khanbara leisingi pomai hangduna yengsi iramda masida adugumlaba misak kaya ama leiri kainare khanglaba nangse nungsiduna leire asum tarakanu yadraba he pirang nungsirure aina aigi thamoi huriba suke kedana ningthi jabi nungsit sitna una se lengle nangi sinban dumakna nangna inakta leiraga khaurangna ngairakpa ibanigi nungsi panthung migi macha nungsibiyo ngasi unariba aikhoise ngaikini mikup khuding punsigi oina hairiba isai sing saktuna sumatpa khonjelna miyamgi thamoi huriba saisakpa huidrom nauboibu adugumlaba misaksing adudagi mahaksu amani haibada haimanba thokloi saknairaba saisakpa huidrom nauboiga unazarubada lam asida changlakhiba matam amadi hojik thengnariba awa nungai amadi apam pamda kaya hongdokpirakhi Masagi sahi nipu manga suraba huidrom nauboi sohumbung huidrom da poki angauba machu amadi chamthongna mahaki khwaidagi pamjaba machu amadi ensangni isai sakpana mahaki hobby haibadu oiri ahaibam sam lalambung imo saisakpi ima sanatombi mahaki pamjaba saisakpa amadi saisakpi singni kaiku amasung kamalana khwaidagi pamjaba actor amadi actress su oiri stage da kadana punsigi ihan hana sakkiba isai Kishore Kumar na sakpa agar tum na hote gi translate tawduna sakpa isai hinglubagi apamba leikhini ningde leiramdraba nangna hairiba asini adubu isai asi kanana translate tawraga sakkibano haibadudi khangjahodre haina phongdorakhi leibak miyamna sak khangbiba horakhiba asi saya hairiba film adugi isai singdagi horakhi madugi mamangda isai kya ama sakhre loinana film ani ahumgi mathaktasu isai sakhre adubu laibak thiba haigadra hawba ngamkhide isai gi lam asida angang oiringai dagi pamjarakhibana masida awaba kya ama thengnakhi isai saknabo honabada laisam asanba marup ningombam sarat aikhoi punna isai tongminabada isai gi thoram loikhraba matung paisa piningai leitana laukhau selga lauraga music amadi sound gi paisa pikhiba yawi haina su takbirai aduga kona laukhau basatpa yawki mahakna tablap tawba khonjelda haukhraba nungsiraba wari kya ningsingladuna thamoi nungda pirang sintha maithongdana nophet tawna hairi tabla harmonium ama leiba ngamkhide yomalo singda uru kaktuna sekonda numidangda puraklaga yonba yawki sangari da lakpanina yum yowda ayuk oiba yawki madudagi phanglakpa selna tabla harmonium ga leiduna kanna honarakhi yawramba tender phawba paisa yamdana kakthallaga isai saknaba honakhi lau kumduna wana halakhiba tungda numidang wairam isai oraibada awaba loina phai film gi isai sakpa phangnaba honabada awaba kya amasu thengnakhi lalambung imo ozana takpi tambiram mana ngasi miyam gi thogal tawba phangmani oza gi singba ngamlaroi daba laman tolibani haina su phongdok pirakhi ningthem pukhri mapan dagi leikhidraba yambung RK Jiten ani subo oza oirakhi oza asina film amagi playback singer oinaba karam haina sakani haibasigi matangda yamna phajana takpikhi iyamba G Sharat Chandra Saramana yamna ngalingai matamda audio gi matamda Khaidem Jiten marup nanau Sagolmang Jiten Kumar Naurem Helen Giten Sayagi music director senior musician singnasu stage da thoktuna isai saknabagi tanja kya amasu pibikhi punna ngasi phawbada isai lising amajani hena sakre film yathang number 1 gi kainare khanglaba nangse nungsiduna leire asum haiba isai asi miyamna pamnagani khankhide adubu miyamna yamna pamkhiba isai oikhi nungsit sitna una se lengle hairiba isai sida isana su amadi miyamna pamgani haina thajakhiba isai amani miyamna su yamna pamnakhi
ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯉꯝꯖꯕꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕꯣꯏ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯃ ꯂꯤꯡꯈꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯁꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯂꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯥꯔꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯇꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯁꯩꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯤꯂꯝꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯝꯖꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯔꯦꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯁꯩ 6 ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯁꯛꯅꯥꯏꯔꯕ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝ ꯅꯥꯎꯕꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ